Tutorial cara menangani pembuangan air mesin cuci yang bocor atau rembes. Jadi kita buka pada bagian klep ini ya, klep drainnya. Kita buka pelan-pelan, nanti kita lihat bagian seal karetnya masih bagus atau tersumpal kotoran. Kita lihat nanti ya, kita bongkar dulu. Buka klepnya, putih-putih kalau dorong. Ganu ini enggak muat tanganku. Apa ini? Nah, jadi ini ya gara-gara ini ya. Ini namanya seal klep drain. Jadi karena kotor, nah tuh lihat, Pit, ini Pit, biar tahu pemiliknya apa lo, gelak kayak lo, gelak nih lo, iki, nah iki tuh nih, iki, ini dah percaya, iki tuh lagi lo, nih dah percaya, nih dah percaya, ngono karo para bocor aja, terlalu ngirit, kafe dicemplung sak plastik ke. Enek multu. Mangkane kuwi enek biar ora bocor. Lah iya mangkane terlalu ngirit sak bungkus-bungkuse cemplungno. Rinso barang nek anu sak kaleng-kaleng cemplungno wae. Sana salah bener.